Ayah, tadi cucuk bukan. Ayah, tadi cucuk bukan. Ayah. Ayah, cendol. Hari ini kita akan lomba burung. Itu. Orang. Guys, Wes. ini tangannya adik dia yang rame. Mana itu? Rame enggak mana? Oh, itu rame oh. Rame oh. Rame oh. Welcome to my channel Anhikaru. Hari ini kita lagi nonton lomba burung di Pasuruan, tepatnya di bekas pemandian Astoria deket Carrefour. Itu Carrefour. Nah ini sama adik. Nah itu kalian bisa dengar ada suara-suara terjadinya lomba. Ini aku sama Zafran mau lihat saurus. Dari tadi udah lihat lomba burung, jadi dia bosan ingin lihat saurus. Nah ini di belakang kita ada saurus. Wow, itu ya. Oke. Wah itu saurus. Dia lagi sibuk ngapain itu? Ya, Fran. Apa? Itu lihat saurusnya lihat, saurusnya dilihat. Berdiri. Ayo sini. Sini. Cukup. Obat situ, obat. Enggak apa-apa, sini bisa. Sini. Awas. Ayo naik, adik naik. Ayo adik naik. Oke, ayo adik naik. Bismillah, ayo naik. Ayo. Saurus, nggak pengen pesan ya? Berdiri. Ayo berdiri.
Nggih. Ayo sini, ayo sini, ayo sini. Ayo, ayo. Ayo ke mama. Sudah siap pulang. Harga komoditas buku dapur di Jember ternyata masih tinggi. Sebelumnya diinformasikan Tempat lain nih kawan, Pak. ayam dan telur di Jember merangkak naik karena permintaan pasar yang meningkat. Muhammad Tolong Hasan. Giliran komoditas yang juga naik seperti bawang merah dan gudang cabai. Harga bawang merah 5 adalah 5.015 rupiah. Hari ini naik sampai 20. Hujannya hanya satu, mainan doang.